Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu inatçı öksürükler. Malum bir salgın döneminden geçiyoruz ve hala da kış mevsiminden çıkamadık. Kış hastalıkları da maalesef devam etmekte. Bu aralar hepimizin tek dileği, tek isteği bu salgın hastalık bir an önce gitsin, bitsin. Allah'ım sağ salim güzel ömürler nasip etsin tüm kullarına diyorum ve videoma geçiyorum. Tarifim için gerekli malzemeler: 1 adet soğan, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı bal, birkaç dilim de limon. Şöyle genişçe bir cezvemizin içerisine dilimlediğimiz soğanı şöyle bırakıyorum. Ve 2 çay bardağı da su katacağız. Şimdi bunu ocağa alacağım ve 5 dakika kadar kaynatacağım. Cezvemizi ocağa aldım ve altını yakıyorum. Ve kaynamasını bekleyeceğim. Soğanlarımız kaynamaya başladı. Şöyle hemen diğer malzemelerimizi, 1 çay kaşığı tarçınımız vardı. Onu katıyorum. 1 çay kaşığı zencefilimiz. Ve son olarak 1 çay kaşığı da zerdeçal. Ardından şöyle 2 dilim de limonu katıyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. 1 dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağız. 1 dakika daha kaynattıktan sonra kürümüzün altını kapatıyorum. Ve şöyle bir kapakla da ağzını kapatıyorum. Biraz demlenmesini bekleyeceğiz. Kürümüz bir 5 dakika kadar demini aldı. Son olarak da balımız vardı. Balı katıyoruz. Şöyle bir tahta kaşıkla iyice karıştırıyoruz. Ve daha sonra şöyle bir kupaya süzgeçten geçiriyoruz. Evet, kürümüz şu anda hazır arkadaşlar. Bu kürümüzü çok sıcak ya da çok soğuk tüketmeyin. Böyle ara sıcaklıkta olsun, ılık olsun. Günde 2 çay bardağı içebilirsiniz. Zaten farkındaysanız 2 ölçek yaptım. 2 çay bardağı yaptım. Bir sabah kahvaltıdan yarım saat önce, ikincisi de akşam yemeğinden yarım saat önce. İçince hemen arkasından bir şeyler yiyip içmeyin. Boğazınızda daha fazla etki göstersin. Düzenli kullanımda kuru ya da balgamlı öksürüğün, yani inatçı öksürüklerin yok olduğunu, boğazınızın yumuşadığını göreceksiniz. Öksürük problemleriniz varsa inşallah yapar ve memnun kalırsınız. Bugünkü videom bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.